Itulah kini nan basuo, Sutan. Dek yakin timbua barani, dek bagak karano bana, rabahlah juo kayu gadang, mulah dek ladiang baulu. Baulang sijarah tanah Minang, mati kabau si Majopahik, mati disinduak anak kabau di nan tuah nagari ko. Basuo pulo dalam tareh, takabua iduik Rajo Yaman, lobo jo tamak nan ka muko, baliau nyato salah niaik. Ka'abah nan ka nyo guluang, Makkah Madinah nak nyo lanyau, turun hukuman dari langik, babayia kontan kasalahan. Gajah dimamah buruang pipik, tantara punah karekel, rasai dek urang bakuaso, nan di bawah nan lah maimpok, bijo barandang nan lah tumbuah, pisau di saruang malukui. Mako baitulah kunun nan tajadi, Sutan. Kini bendi batuka tuan, kusia mancari kudo lain, manduo cando larinyo, barapi-rapi bunyi cambuik. Dikocok karateh lamo, dicabuik karateh baru, main taruih mandan, digeser taruah batambah gadang juo. Batuka colok nagari kini. Kok bagak kan iyo baganti-ganti, kok cadiak sakali surang, kayo basalin tuah balega. Kini banamo Orde Baru, salamaik tingga Orde Lamo, di nan luruih kito basimpang. Baliak curito ka si Anip. Kan iyo salamo nangko dek rintang ganyang ka ganyang, dek gilo jo demonstrasi, cayah mahapa palajaran, kawan taruih awak lah tingga. Diulang satahun lai, siang malam lalok jo buku, sato ujian pangabisan. Alhamdulillah, barakaik pitamin tempe dek ebat gizi cubadak, luluih juo si Anip di SMA. Lai taragak nak manyambuang, cai nam masuak fakultas, tacito pulo nak baurang. Tapi ka baa juo. Buah ranun panjuluak sayuik, panjek indak tagagai, ka dioyak batangnyo gadang. Kasudahannyo, ditanuang sajo dari jauah, didaguik sambia maningadah. Mamandang sajo ang labiah, kan buyuang mamakan raso, ndak ka mungkin rasai manjadi urang bansaik. Lah dicubonyo cari karajo, sambia mangapik-ngapik ijazah, masuak kantua, kalua kantua, lamar kian mohon kamari, ilia mudiak cari lowongan. Tapi lah mipih tumik sipatu, cayia diploma dek bapaluah, tabuak sarawa tantang ikua, karajo haram kok dapek. Usah pagawai ka diarok, jangan ka duduak dalam kantua, umpan tandeh baran patah, ikan batambah lia juo. Yo, memang baitulah kajadiannyo, Sutan. Salapeh biduak ka subarang, jaso pandayuang ilang laleh, anjiang pancari dahulunyo, di bangkai awak sato. Apo ka tenggang tuduang daun, hujan taduah badan tacampak. Nyampang raok dalam samak, adolah juo ka gunonyo, paubek lapa kambiang litak atau ka pupuak bungo tanah. Iko tabuang tangah jalan, Sutan, leso dikisai urang lalu, cayia dilanyau roda oto, tampan ka jadi sorok balai, untuang nan saiah anak ambo. Ampia satahun nyo manganggur, rusuahlah kami mamikiari. Hati siapo tak kan cameh manaruah anak mudo matah tingga di dalam tagadang, iko batawi janyo urang. Raso ka mati di biliak urang, raso ka busuak dalam tansi, atau tarambau ka minuman, tagoda judi jo ganjo. Pendeknyo, kalau samalam indak pulang, mato nan indak lalok lai, bagai-bagai dayo nan tibo. Apo lai pihak mandehnyo. Awak maidok darah randah, sakik mah manaruah pulo, indak buliah banyak bapikia, sah takajuiknyo lah rabah. Ka dikirim pulang ka kampuang, indak nan kontan surang juo. Lai bana bamamak jauah, iduik bansaik anaknyo banyak. Nasi jolong lai tak abih, baa mamakan nasi tambuah, pahamlah Sutan tantang itu. Tapi syukurlah, barakaik banyak pargaulan, kaki capek muluiknyo ringan, lai indak lamo mati aka. Si Anip karajo bengke onda, manguli sambia baraja. Mungkin gigiah ayahnyo nan tasalin, utak amaknyo nan manurun, kini alah mambukak surang. Bengke ketek di tapi labuah, arah manuju lua kota di jalur jalan ka Bekasi. Mancaliak anak lah batakok, mamandang paja lai maampek, pihak dek kami nan baduo sananglah bana dalam ati. Walau indak panuah malimbak, adiaknyo alun dapek tolong, bialah. Nan pangka untuak dirinyo lah salasai, baban pikiran lah talapeh, itu nan labiah dari pitih. Bakeh amaknyo dipasankan, usah mamintak-mintak dulu, nak jan tinaman patah pucuak, bara nan gugua ka tampuang. Eh, samantaro manyiang-nyiang rumpun sadang malambuak-lambuak urek, ruponyo junjuang lah condong ka subaliak, tan gagang manjulai parak urang si Nyaik nan barasaki. Atau baa lai, dek itu pilihan ka mamakai. Randang kalio tak nyo rajan, pangek kaloi nyo mangkeleang, dek baliau tempe nan katuju, gulai jaguang nan disembanyo. Padolah kaji basalisi, dianta biduak ka pulau Sianip, lah marapulai lakek lah gala Sutan Jamin. Lah dietong dibilang-bilang, dipapa dikiro-kiro, dikana taun nan tapakai. Kini ko manjalang 55, Sutan, lah laruik umua manggih. Kalau diambiak misa ka hari, tagelek wakatu asa, lah lindok cayo mantari, paneh nan indak angek lai. Jokok disilau adok kalai, alun bara lari pasangan. Diusua raso ka batin, siko lah nyato maknanyo. Caliak dek Sutan radio kaset kaluaran taun nan lapeh. Rumah-rumah ndak baa amek, walau mode lah agak tingga. Cuman coloknyo baransua puda, mamutiah suduik ka suduik, raguik saketek kapalonyo. Tapi dek bang lamo bapakai, suaro kini lah maleo. Kadang-kadang mangguluang pita, direwin buak-buakan, parekam tak namuah lai. Walaupun batu baru, akinyo baru, kaset nan baru dari toko, nan lagu tatap ndak salasai. Ruponyo kato urang tukang, Sutan, headnyo baransua licin, karet pamuta mulai kandua, palatina lah kanai pulo. Lai tacito nak manuka, tapi onderdil sarik basuo, ongkoih maha, lamo ka sudah, bunyi tak baliak bak samulo. Kasudahannyo orong masuak bengke. Kalau dulu manga mangecek, alun tombol play ka tajamah, lari pitanyo lah manjujuik, bunyinyo badantuang-dantuang, raso ka pacah kotak salon. Lah habih lagu sabalah, stopnyo malantiang surang, ejeknyo pantang tasingguang, taresek pintu lah maranggang, onyokkan pulo pita baru. Barat jadi dangdut pun buliah, saluang jo rabab ndak manulak, lagu kasidah jadi juo, kaset balerong elok bana. Kini, maleo, Sutan, maleo. Taradok mancari pangidupan, kini lah kandua tali gitar, patah salero adang-adang, banyak lah geliang dari angkuak. Lah acok panyirok darah, pangacuik paigo ati. Kok tibo ansip marangah, pareman maintai taruah, mako dicari jalan marusuak, mainda jo kato baliak, lah lunak gigih dari lidah. Disabuik pulo caro manggaleh. Buek di musim kini nangko, kalau lah pokok-pokok tangguang, kurang ligat manuka mode, barang utang ka dipanggakkan, alamaik ka tingga arak-arak, Sutan, manggaro jarami tagak. Mungkin Sutan lah tahu juo, raso lah kasipaik dek rang kota, tinggi gajuju randah tikam. Bialah bansaik saliongeh, di siko gengsi nan paralu. Walau banyak di pasa Tanah Abang, arago mereang dapek mamiliah, namuahnyo antri ka Blok M, mambuang ongkoih ka Galodok, basalingkik di Pasa Baru, BH salai ka Senen juo. Padohal barangnyo dari Cipulir, sandal made in Cibaduyut, kameja buatan Bagindo. Tapi asah balanjo ka toko gadang, kanai sulo indak mambaa, itu nan dunia rang batali. Dek itulah pulo tu agaknyo urang mancari palayan toko nan mudo nan rancak-rancak. Gadih kamek murah kucindan, jinak nan tabang-tabang raok, pandai manjujai urang lalu. Atau bujang nan elok ka pamenan, curiah jo ringan bibia, urang panggalak dari jauah, kecek lamak muluik baganto. Pendeknyo, kok sampik-sampik saketek, kueh salah banang ragi baginjai, tamaha dari sabalah. Namun dek elok ungguak ladonyo, dek tunggang mato ka rupo, jo gemai barang lalukan urang tarambau babalanjo. Nah, kadang-kadang Mek Enggi manuru pulo ko, ajak si Boy marayu urang. Dipujuak, diumbuak-umbuak, dipuji, disanjuang-sanjuang, dicubo pulo resek panja. Eh, babaliak awah panabangan, Sutan. Dibaenyo bacaruik bungkang, dibasuahnyo jo kato-kato, awak dituduah tua genit, sialan sagalo macam. Apo ka tenggang urang gaek, manyipak kiri babak, dapek katan dak bakarambia, urang barisau bakuliliang. Ka baa pulo. Kalau dicaliak isi kadai, dibaliak-baliak buku utang, disilau pitih di kotak, mako cameh tibo rusuah pun datang. Sabab baitu kato ambo tibo pirasat dalam ati bak raso galeh ka tauncang, gadang singguluang dari baban, tinggi lah sawah dari banda. Dek sabab karano itu, dietong malah mato barang dietong sacaro dagang. Kok lai galeh baujuang, itulah rasaki awak. Kok ameh balampih tingga loyang, itu nan tidak baa amek. Nan bedo ayam tabang jo paso-paso, pokok abih utang balungguak, mungkin bakujuik badan diri, kama mainggi ka baiyo. Pendek kato singkek curito, sasudah ditampi diindang tareh, dikisai dadak jo malukuik, dipiliah atah cuek-cuek. Ruponyo dari bakiro taun lapeh, pokok susuik pangka tamakan, tabanam galang amak paja, duku astini dilondongnyo. Tapi syukurlah, utang ka toke lai lansai, kontrak kadai lai talunasi, julo-julo taisi juo. Sasudah diulang-ulang bak manyapuah, dibaliak-baliak bak mamanggang, ditungkuik, ditilantangkan, mako tibolah pikia digunjainyo. Dipulangkan kadai ka nan punyo, dialiah langkah ka nan lain. Sabab baalah dek baitu, ndak sasuai ongkuih jo putaran, gadang muaro dari ulu. Cubo pikia dek Sutan. Salain dari sewo tampek, nan lampu wajib dibayia, pajak mamajak musti lunas. Kamudian, ado banamo uang sampah, ado bagala kaamanan, dana itu jo dana iko, sadonyo ndak buliah indak. Alun lai pungutan ka pungutan, nan lia nan jinak samo sajo. Baitu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi, sagalo macam, pendeknyo sambuah, sambuah, Sutan. Labiah tu mainggi, alun. Urang bagak mintak bagian, nan kida tangan manampuang, nan suok mamacik botong, muncuangnyo baun TKW. A lain pulo mak nan mamerek tu. Dari barutang ka barutang, cah salang cah mambon, mambayia sakali aram ditunggu digarataknyo. Dimalah kincia ka balenong, Sutan, aia ketek roda lah umpang, alu nan tidak naiak lai. Mako, timbualah pangana maso itu. Pado batandiang di Senayan, elok den arak buah limau, den main di tangah sawah, dibukak kadai di rumah, manggaleh barang garabat, dicukuikkan barang arian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok jo sabun, taruih ka barang sayua mayua, ka lontong manaruah pulo, ubek-ubek ado saketek. Sagalo minyak kami jua, minyak manih jo minyak tanah, minyak arun jo minyak angin, minyak pisang jo minyak ikan, nan tak ditaruah minyak badak, karano jarang nan bakandak. Taradok usawo baru nangko pado mulonyo lai salasai. Walau dari oto turun ka bendi, tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah, saulah sajo lari kudo, mak kusia ndak payah bana urang manompang sampai juo. Buek di RT tampek tingga, warung Mak Enggi lah tanamo, bayia lamo ambiak nan baru. Lamo bakalamoan mancaliak kayun lapau awak, lah banyak urang nan maikua tiok suduik balapau ketek, agak tadayuak jalan bendi. Tapi karano awak urang lamo, barang pun lai agak langkok, langganan tatap bak samulo. Namun heran, Sutan, dietong ganok dipapa ganjia, galeh batambah susuik juo, dima ko lah salah siliknyo. Ruponyo, Sutan, jua bali tingga di buku, bon urang balimpik-limpik lah banyak utang mati. Kini ko kumari senjang ko. Maju antah suruik pun bedo, bak mandapek buah kapayang, dimakan mabuak dibuang sayang. Kok piutang di loro panjang, alamaik dalam makan karek, indak dibari urang mambon, utang nan lamo ilang laleh. Mako dipakai malah ilimu balang-alang, raso angin kancang di ateh, diulua banang ciek-ciek, nyampang kok tali agak kandua, disintak basigulambek, diansua mamunta ka gumpalan. Tapi, Sutan, kini tibo panyakik baru. Antah sia kolah nan bingik, antah dari ma datang ujah. Kaba barito batarimo, abih kontrak taun muko, rumah diambiak urang nan punyo. Padohal salaruik salamo nangko, sabalun jatuah tempo baru, pitih daulu baagiahkan, alun kandaknyo nan tagantuang. Kadang-kadang baru manyuok, nasi tambuah nan lah nyo mintak. Lah jo bagai caro dimohonkan, dipujuak, diumbuak-umbuak, diganja seo dinaiakkan, tapi buah sandek tajin tak lalu, awak tak dapek mintak suak, kato putuih dibarikannyo. Kalua. Ya, apo buliah buat? Dima tumbuah, dima disiang, dima baranak, sinan dibuai, alun lah badan kacameh, Sutan. Dagang biaso di galombang lah siso ombak maampehkan, sadang di lauik letak goyang manga ka karam dikubakan. Salaweh nangko nagari limo wilayah di dalamnyo, antah kok luluih Singgalang jo Marapi, Kariang Singkarak jo Maninjau, Suni Pantai Lauik Piaman, sinan si BA ka talantar, baitu sumpah dari rumah. Diapuik kisah saketek, diganjua kaba disuruikkan, nak langkok ratok mainggi, yaitu curito tantang Sarial, anak nan bujang nomor ampek. Iyo juo bak kato urang, lain koki lain masakan, limo anak limo parangai, asiang pulo sipaik Sarial. Paja ko bak jalak litak, mato lambok kumbang bataduah, garak lamban sarik bakisa, maha tutua cando ka mati, tapi akanyo jelo bajelo. Bakawan mamiliah-miliah, bamain ala kadarnyo, hobinyo bamain catua, ka surau tibo dahulu. Mungkin dek gadang jo parasaian manyimak sajak di ketek, nampak baretong dalam iduik, manangkok bana antinenyo, lai manakah jadi urang. Ulah dek bansaik nangko juo, sabalun tamaik di SMA lah diansua mangecek-ngecek, baraso niaik tak ka lansuang, cito manyambuang tak ka sampai. Usah diangan tabang tinggi, Yuang. Awak kan nyato anak puyuah, sayok sentiang baikua indak. Kini-kini waang bapikia, isuak indak tagamang bana. Kalau manuruik pandangan ayah, daripado karajo lain, eloklah pai jo abang ang bagabuang di bengke Honda. Sabab ka karajo sikolah tangguang, ka manggaleh pokok tak ado, ka bakuli tu tak mungkin. Kalau sakadar cari makan, mamikiakan paruik nan sajangka, indaklah patuik digamangkan. Sadang samuik di batu lai iduik, lundi di tanah lai gapuak, kok kunun kito manusia langkok jo ati jo pikiran. Tapi iduik bukan hanyo untuak makan, nak. Apo lai di musim kini, modal gadang alun jaminan, titel sarjana ambek diarok bagak sajo indak paguno. Kapandaian nan ka manolong, ketampilan kato urang kini, itu nan patuik ang ranuangkan. Mandanga rundiang nan bak kian, tarumuak anak tamanuang, sapatah kato tak bajawab. Baparang hati di dalam, mancayo nampak ka muko, taganang cando aia mato, amaknyo gilo manangih. Tapi biapun lampu kuniang lah mangijok, kode baranti lah diagiah, namun gas ditancap taruih, marawuang-rawuang bunyi oto, luluih baliau di SMA. Antah sialah manunjuaki, di ma ko lah tabik pangana, salasai ujian pangabisan, inyo karajo lapau nasi. Induak Samang Ajo Piaman balapau di Kamayoran, urang panyantun elok ati, tak guno disabuik namo. Dek yakin ka badan surang, kakok karajo tak mamantang, namuah manjadi tukang cebok, kini batugas tukang idang. Toke sayang gaji lumayan, kain jo baju lah batuka, kami tasambia kadang-kadang. Indaklah lamo antaronyo dapek rundiangan jo bos lapau, si Sarial masuak kuliah. Antah baalah curitonyo kami mandapek kato masak. Nan nyato, malam karajo lapau nasi, siang barulang ka Salemba, mahasiswa akademi jurusan bank diambiaknyo. Dek pandai mabagi maso, babiduak sambia mamapan, 3 taun lamo kuliah, tamaik sikola akademi. Alah-alah gadang hatinyo, talabiah kami nan baduo, jo tangih anak disyukuri. Tarimo kasih bakeh Ajo, anak kami disubarangkan. Guno tak jua ka dibaleh jo, ka Tuhan doa dipuhunkan. Manjadi amalan lah andaknyo, ka unduang-unduang ka sarugo, ka payuang panji ka Madinah. Ruponyo, Stan, nasi ka baiak dek Sarial, satu dituga, satu tumbuah, pakuak sapancuang lah mamutuih, lamaran karajo batarimo. Ditampekkan urang di BRI di kantua cabang tingkek duo dalam wilayah Jatibarang, dakek Cirebon, Jawa Barat. "Wa in syakartum la azidannakum." Maha Suci Angkau, ya Allah, nan mambukak sagalo kunci, manguak sagalo pintu Rahman jo Rahim salamonyo. Mako tando bagirang jo basyukur, dinaiakkan urang ka rumah, diimbau surang urang siak mandoa baketek-ketek. Hadirlah jiran jo tatangga, diundang kawan-kawannyo sarato sanak rang sakampuang, Ajo disaru labiah dulu. Iko barito kami bari, Stan, ado sabuah ka baganjia. Di malam samalam itu, kami lah heran laki bini, lai saketek nan tapikia. yaitu taradok surang anak gadih mamakai baju bungo taruang batandang itu laru. Badan sinta gadang bakaka, kulik nan agak karak anguih, iduangnyo ilang-ilang timbua. Asah manampak si Sarial, duduaknyo tak sanang diam, mangecek manjilek bibia, matonyo mangalok-ngalok. Tiok sabanta mangaruak tas sangko ati, maresek pitih, kiro mancigok camin ketek, marato-ratokan badak, atau mancaliak gincu bibia. Ramahnyo bakalabihan, kiawak padek ayahnyo bamak ka induak bareh. Manatiang lincah ka dapua kameh, sipak sintuang muko bulakang, anak sia ko lah ko paja mangko sakarik angko bana. Heran. Salasai urang mandoa, sasudah minum jo makan, alek lah pai surang-surang, tingga Ajo sarato Niang. Sinan tabukak parundiangan, talabuah niaik dalam ati, kami kato dirapakkan. Dek inyo manaruah siriah udang, kami manyimpan pinang mudo, taragak baliau mahimpunkan dalam carano rumah tanggo. Ruponyo paja nan cako, Tan, calon tunggal untuak Sarial, anak kanduang dek induak samang, tamaik PGA Kota Padang. Kini tasingkok ka loroknyo. Mangko bajariah salamo ko, tujuan jaguang serakkan, nak mamawik ka nan tanawak, iko malah mana budi. Kalau nan cito dahulunyo, Sutan, nak mamulangkan anak ka bako, jan pupuih jajak Mak Enggi, disambuang rantai pabisan. Tapi rumik manulak sambah urang nan bak mawah aua condong. Takuik manjongkek pangka panabangan, manyawua ujuang nan bungkuak, duri lah nyato ka manyangkuik, rantiang lah nampak ka mancucuak, batabua miang di nagari. Padolah itu nan tajadi, dilapeh anak ka Piaman, dilapeh jo aia mato. Iyolah dapek nan di ati, tapi tak dapek bakandak ati. Samisa mamakan pauah mudo, Sutan, awih lapeh masam tak ilang, gatanyo tingga di rakuangan, gata nan indak makan gawi. Babai tangih di janjang, tingkah batingkah buah ratok. Antah mujua, antah maupek, apolah jiniah aia mato, Sutan lah sajo manamui. Sasudah alek baralek, alek nan tidak saturugi, mako batulaklah anak Cirebon jadi pagawai di kantua bank. Mairiang minantu baru, sinan dimulai iduik baru, rumah baru, sagalo baru, kok untuang itikat bak nan lamo. Dek rumah lah bapulangkan, mako dicarilah kontrakan baru agak kalua-lua kota, indak jauah dari sinan. Mangko dipiliah daerah ko, partamo nan agak murah sewo, kaduo nan mungkin bukak lapau, katigo mandakek-dakek i anak. Kok lai singkek ka dapek uleh, lamah kok raso ka mambilai. Apo lai awak biaso rami, kini tingga tigo baranak, badalacok panyakiktan. Sasudah caliak kian silau kamari, pandang ilia cigok ka mudiak, dapeklah rumah-rumah ketek. Dindiang tadia, tembok sapinggang, talatak tapek di muko gang, di laman batiang kawek, balampu neon di atehnyo. Siko pangkalan anak mudo, pupunan pareman tangguang, cewek jo cowok bagalumbu, sarupo pasa taranak. Asah mugarik lah ka masuak, sasak lah cando muko lapau, jangankan urang ka mambali, ka lalu sajo basalingkik. Nyo puta lagu dangdut, manari maradai-radai, bajoget asa maliuak, baa sorak baa sorainyo, ka malarang taraso rumik. Talabiah bana malam minggu, sampai pagi manggagau-gagau, bunyi gitar, bunyi radio, bacampua turo urang mabuak. Nan sanjang bana maadok-i, Sutan, sudah mambali rokok sabatang, nak barutang limun saboto, paremen manembak sajo. Kalau amaknyo maunyi kadai, bi maraok pareman taluak, labek muko arak-arak. Bukan basasak babalanjo, Sutan, tapi maintai can tagelek, nan etan tanyo ka tanyo, nan inyak maresek panja, nan lain manjangkau kotak. Lai gak surang nan mambali, tapi kepeang alun nyo barikan, sosok pitih nan dimintaknyo, batangka awak nan ka kalah. Si Linda pulo nan di kadai, alamaik indak ka jo bali. Gilo bahandai bakucindan, marayu bakataran, pinggua paja bapiciak juo. Jan dicubo managuanyo, konon kok berang mangatoi, jawabnyo beres bisuak pagi. Dindiang rumah bakuah sate, baonggok-onggok di alaman, tak sia urang ka dituduah. Pak RT tak namo tahu, Pak Hansip agak manggau, iuran babayia juo. Lah duo taun jalan katigo, galeh batambah susuik juo. Tingga lah tak kotak kosong, barang bakaka jarang-jarang, lah acok urang nan babaliak. Mako daripado karam tatunggang dibuang, sauah tantang nangko den danganok lapau batutuik, baranti dagang samantaro. Syukurlah amaknyo banso nan lasak, baputa juo baliang-baliang. Nyo buek lapek nagosari, langkok jo kolak jo sarabi, patang manjua pisang goreang. Si Linda manjaik-jaik, masuak tampahan anak-anak, fermak lepis jadi juo, sulam sperai elok bana. Nan Mak Enggi tingga mamawa rumpuik rageh, tan tau tamakan di nan ado, tau mamakai nan barasiah. Lah acok tapakua di musajik, kok wakatu indak baputiak, alun abang uluak kameh dahulu sampai dari imam. Kadang-kadang sasudah subuah atau mananti luhua masuak, pai batandang ka si Anip taragak jo cucu nan baduo. Tapi baru sajo tibo di janjang, lah buruak caliak minantu, aia talatak jan diarok. Anak mulai mangaluah panjang. Karajo jarang nan masuak, mintuo sakik di kampuang, paja nan gadang ka basunaik, nan ketek agak pandamam. Pendeknyo lah rapek paga bakeh lalu, lah arek pasak kunci pintu, baa nyo awak ka malangkah. Wakatu amaknyo sakik, saminggu dirawat di Sebesek, datang si Linda pai baiyo. Sinan pacah parang Libanon, bacakak bini jo dunsanak. Ampeh-mahampeh dalam bengke, ganti bajujuik-jujuik abuak, basorak urang manonton. Saketek sasa ka si Anip. Inyo lah nyato di timbangan taraju awak mamacikkan, tapi naraco indak satimbang, mangati barek ka ujuang. Nan bak urang mambalah buluah, ciek dipijak, ciek diangkek, disangko adiak nan manyarang, si Linda nan inyo usia. Sajak itu pasak maranggang, putuih hubungan diplomatik, parang indak damai pun alun, dek kami jatuah ibo ati. Mulai satampok dari tanah, anak diinang jo diasuah, dijujai pagi jo patang, lah gadang ko ka balehnyo. Antahlah. Kalau diliek pado umua, tan diukua tanago jo kudaraik, mako taradok mancari iduik, iyolah kampuah nan bauok. Bukik tinggi lurah lah dalam, kok panek lah nak baranti, kok patang lah nak bamalam, sayok patah paruah lah papek, tak guno lago dipanjangi. Mako padolah malu digalanggang, diurak taruahnyo lai, diganjua suruik ka pautan, baliak ka kandang mulo asa. Mupakaik kami nan baduo, sasuai tigo baranak, pulang ka kampuang ka nagari. Sawah lai parak pun ado, rumah gadang tingga munyi, diganang tabek di laman, ayam jo itiak di pakambang, tanah Minang sambuiklah kami. Takalo masuak Pantai Padang, kuliwit satu lah babunyi, kapa sugiro ka marapek. Buncah pasisia dek bakameh, heboh baanai-anai bubuih, tunggang ruah adok ka pintu. Taluak bayua samakin dakek, basasak urang di dermaga, layok malayok sapu tangan, mambaleh lambaian di tarali, samo mipeh ateh bawah. Kok barang lah baungguak-ungguak, nan gaek raok di kopor, nan mudo gilo babadak, bocah kalene batangisan. Anak kapa salisiah basah, rojer-marojer di anjuangan, tunjuak ilia parentah mudiak, radio mamakak juo. Satantang diri Mak Enggi, tagak tatagun di haluan, indak piduli jo urang banyak. Dilayang pandang ka darek, ka ranah Minang tampek asa, nan babilang musim batinggakan. Sinan tapadu duo raso, mahatam ka rumpun jiwa, manyantak ka rangkai ati, panuah larunggo isi dado. Apolah raso nan duo? Partamu raso cinto talabuah, kaduo raso malu jo kampuang. Kok cinto ka dikatokan, rumiklah kami manyabuiknyo. Santano lawik barubah jadi dawaik, rantiang di rimbo ka penanyo, langik diambiak ka karateh, cinto nan alun tatulihkan. Wakatu nampak Gunuang Dempo kabasaran dek urang Pasmah, mancaliak Tanggamus tanah Lampuang atau Sibayak tanah Karo, nan takana Marapi jo Singgalang, tandikek jo Gunuang Sago. Rancak alamnyo Danau Toba, santiang tampannyo Lawik Tawa, alun sabandiang jo Maninjau, indak sagah Danau Sumpu. Kecek urang hebat di puncak, antaro Bogor Sukabumi, manangah stan. Jo Sitinjau Lawik salah kalah, konon jo Kelok Ampek-ampek. Takalo manajun dari Gesteng, nampuah ranah Koto Aguang, Kutiko lalu di Siboga mancaliak Pulau Nago Sati, nan nampak-nampak Pantai Bunguih di lereng jalan ka Painan. Pendeknyo, indak nan labiah punyo awak, dicapuak kasiah lakek, dimatan sayang tasangkuiknyo. Jangankan kain ragi sasek, salah banang lai manggilo. Right or wrong my country, elok jo buruak punyo kami, baitu cinto ka nagari.